Sakay ka dyan. Gusto ko yung pink. Yung pink. Ano color? Ay, yung pink daw. Apa. Sakay na. Sakay ka na. Sakay ka naman lang. A few moments later. Hello everyone! Akala nyo si Gia lang ang sasakay, no? Nagkakamali kayo. Hi kami guys. Uy, good man. Ikot. Bawa ka dito. Banggain natin yan, banggain natin.